Norman Chisale amene basi imadziwa nanga si msilikali ndi msilikali tu pachalo, ndiye ziwankhulo zake zonse zimakhala zoti imadziwa basi, anazolowera kukuwa pamene kuchako ya ya ya. Ndiye that's why makumona kuti hey, amen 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 amen, achita kuluza kuti akuti ari kumene kuchako atakangopanga fukafuka munakaonasa. Anyway, iyi ndi speech imwe amayankhula after Alfred Gangata atangotuluka ku selo. Hey guys, thank you so much. Malawi Cameras. Anthu amati, "Ah, lero wavala jasi, wavala jasi." Kwa iwowo ndi jasi, kwa iwowo ndi jasi. Akanangoti teargas apange pha, mukanaona kuti chikadachitika nchiyani, jasi ikanachita chiyani, mukanadziwazo. Osadandaula, osaopa, osachita mantha. Tiyeni ife tizipanga zathu zachilungamo. Koma abwampini akhakakha awa akuti tosatosawa, akuti tosatosawa, tikangoyamba kubweza fire, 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 ikhala ngozi. Ndikwabwino tipatsane ulemu. Mwaona mayi Brenda amene avulalira, mukanakhala kuti munakaona, nzomvetsa chisoni. Ineyo ngati munthu mmodzi odziwa bwino, katswiri wakafukufuku, amene anapanga zimene zijazo ndampeza kale, ndipo musadandaule, ndampeza kale. Tiyeni tisakadandaule kwina kulikonse, tingokhala pa 17 anthu amenewo atatsekeredwa. Ndipo ndikupangani promise, anthu amenewo atatsekeredwa, kaya ndi wa polisi, kaya ndi wachani, atatsekeredwa ifo sanatsate malamulo. Ineyo malamulo ndimadziwa, even zokutetezerani ineyo ndili nazo. Olo pamene ndili pano, zimene ndavalazi nzokutetezerani kuti ndikunamizeni yayi. Sindingamamve kutentha ineyo mthupimu, kumva kutentha ndikudziwa kuda kuti sindikukutetezani, palibe zimenezo. Ndipo ndikukutsimikizirani, palibe chimene chingakuchitikireni. Tiyeni tigwire ntchito, talemekeze a UTM, talemekeze a DPP, talemekeze a MCP, koma tikuti akatiyamba ikhala ngozi. Kulemekezana tilemekezane. Si nkhani yabwino ya mayi Brenda amene sakhalira mpaka na akapezeke munthu kugona mchipatala chifukwa chongonena kuti tikudikirira vice president. Kodi iwowo mbuyomu samapanga mademo? Ine ndili ku State House, anthu amachoka pano mpaka nakudzafika pa main gate ya State House. So lero zikulakwika kuti inu mukamuteteze vice president? Ndimayankhula mawu, enough is enough, enough is enough. Tiyeni tipatsane ulemu, dziko lili latonse, and tisaopsezane. Ah, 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 ah. Aliyense ali ntchito yake. Amene akufuna kuopseza nzake akayambe ndale, ndatipeza ifeyo kunoko. Ineyo ntchito yanga ndi yausilikali, ndiye usilikaliwo ndinaona kuti iyayi, ndiusiye ndikayambe ndale, ndiye ndayamba ndazisiya, ndabwera ku ndale. So pasakhale kulowerera pakati pa usilikali ndi ndale, ndi zinthu ziwiri zosiyana. Ndiye tisaopsezedwe. Ndikudziwa mwatopa, koma ndikutsimikiza palibe chimene chingakuchitikireni. Nthawi imene zimachitika zimene zija ine nkuti kulibe. Ndaoneka lero, ine kunalibe. Abwampini ena ake akhakhakha akutukandipanga attack pa Shoprite, ndinu ana, mwachepa kumene muli kuzani. Tsiku lina ndizabwezera, ndipo ndikunena chilungamo, ndizabwera, ndizabwezera ngati simudzandipeza bwino. Ngati ndalakwa, ndiyitaneni ku polisiko ndipo ndibwera. Ngati ndalakwa, nditengereni ku khoti, not kundipanga attack pa njira. Ndizabwezera ngati mudzapuse kupezeka kuti mufuna kundipanga attack. Mukadzabwera ndi chilolezo cha ku khoti, ndidzavomereza kuti okay, khoti yanena kuti ine ndikaonekere pakuti pakuti, not kubwera mwachibwana mopanda kupanda chipepala cha ku khoti chokuti munthu uyuyu tikufuna timmange, warrant of arrest. Zachibwana zimenezo, ndichenjezeretu, ndichenjezeretu. Pobwera kwa ine, aliyense amene afuna kumanga ine abwera azandimange, koma abwere ndi warrant of arrest, not kungobwera mapazi potopoto. Tiyamba napo kumeneko zakuti sine ndimadana nazo. Thank you. Zikomo kwambiri atolankhani komanso Amalawi nonse amene mukutimvera nthawi ino. Ife pamene tafuna kuti tiyankhulane ndi inuyo Amalawi, timakhala kuti tili ndi nkhani imene tikufuna kuti tiyankhulane nanu kuti tiziyendera limodzi. Pali anzathu amene akuzitchanso kuti ndi ma activist, amene amaona kuti akatenga nkhani zamabodza ndi kuthamanga nazo, ndiye kuti apeza msuzi kapena nthuli ya nyama m'mbale mwawo. Koma ife timafuna kuti tizifotokozera tchutchutchu wa nkhani mmene zilili, osati kuti tikome kapena kuti titchuke kapena kuti tipeze chuma. Choncho ifeyo takhala tikutsatira bwino zimene Anamiwa, Aboni Kalindo, Antanyiwa akhala akuyankhula zokhuzana ndi Commission of Inquiry, zimene enafe tazatitengera nthawi kuti tibwerepo tsopano tiyankhule kuti Amalawi amvetse bwinobwino kuti choona chenicheni ndi chani. Choyambirira, tidziwe kunena kuti imfa imene inachitika mdziko muno pa 10 June yokhuzana ndi a Vice President a dziko lino la Malawi, a Dr Saulos Klaus Chilima, ndi anthu ena 8, imene inali ya ngozi ya ndege, sidali yoyamba mdziko muno. Ngozi ya ndege zakhala zikuchitikapo. Ku Zambia tinaona ma player wonse atathera mu ndege. Ku maiko ena taona ngakhale president wa dziko kumene akuthera mu ndege, zimene anthu amakhazikisa commission of inquiry ndipo imapereka zimene zidachitika ndi chani, ndipo dziko limabwera pamodzi chifukwa adziwa zimene zidachitika. Koma ku Malawi kuno tikudabwa kuti malipoti awiri abwera, koma ena akufuna kugwiritsa ntchito malipoti amenewa ngati chida chofuna kuti dziko lino likhale losokonekera, dziko lino likhale lomangomenyana, dziko lino likhale lomangoyankhula zamabodza. Akangodzuka, "Oh, basi, koma maliro aja, ndege ija adakoka munthu, ayi, koma ndege ija anthu aja anakwakwazidwa." Ye, koma inu kumachita kuona kuti kodi inuyo atakhazika commission of inquiry, information yonseyo munali nayo, bwanji simunakwanitse kupita ndi kukapereka ku commission of inquiry ko zimene inuyo munali nazo? Ndiye timafuna tinene ichi, kuti anzathu awa akudziwa kuti ma masters awo amene akuatumikira ali ndi mabala ochuluka. Ena mwa iwo anapakula mosadziwika bwino muboma umu, ndipo akhala akumangidwa poona kuti o, nkhani izizi zikhala zikutuluka. Akungodzuka mmamawa, "Koma commission of inquiry sinagwire ntchito, aya, koma imfa ya Chilima." Ndiye ife tikufunsa kunena kuti kodi imfa ya Dr Bingu Mutharika, imene anamwaliranso mwazizizi mosadziwika bwinobwino, imenenso inakhazikitsidwa commission of inquiry, kotero kuti mudatchulidwa zinthu zonena kuti pali anthu ena amene adathyola ngakhale nthiti za Bingu Mutharika, amene dokotala akuti amene amayang'anira Bingu Mutharika sanafike in time ku State House, amati akamuyimbira foni yake simagwira, kodi a Peter Mutharika atatenga boma, ngati a Joyce Banda mwina commission of inquiry ija adayikhalira, iwo a Peter Mutharika bwanji sadamange anthu amene sanachite bwino pa imfa ya Bingu Mutharika? Lero ma commission of inquiry awiri Like, share, share, Malawian cameras, subscribe.